Бүгін орыты долгудулақ күніне 900 кластырға. Етектен сәддені салайсыр, Прокопий Леонидович Сафронея салаячылақ гуманитарды класс алырын. Гуманитар. Балалар, түйкін үйрен әлчілер, табулағыз талкуйтақтар, хамағай қоханғыттар, үлбағай үріңіттар, қылғақтақ тойықсықтар. Сахатылығар, оңы литрет еретігер, әрс бөмірігіндағы олимпиады қайылаға, Алида Махначевская, он умыс, народ тарифки Абдуранагы, Чурская лингвокультурология, проблемы и перспективы, научная практика Лыгин-Беренсева, за лучший доклад аналог. Клев Толстой Атуда, Гаес, Бюдюн Арсиитагы, научная практика Лыгин-Беренсева и Кисместе, Новочевский Атунан, Хэттис, Бюдюн Арсиитагы, научная практика Лыгин-Беренсева Каилава, Александра Семенова. Он ювис народ тарики Абдырынавы. Тюркская лингвокультурология. Проблемы и перспективы научной практики Лыгин-Беренсева. За лучший доклад аналат Гайна. Лев Толстой Атынан. Без бүтін арсыйдағы. Научной практики Лыгин-Беренсева. Эккіз месса Гайна. Маша Репина. Он ювис народ тарики Абдырынавы. Тюркская лингвокультурология. Проблемы и перспективы научной практики Лыгин-Беренсева. За лучший доклад аналог. Сахатылыгар, он литературитигар. Бүтін республикадағы олимпиада. Түмектүр түмхан кейлаға. Оны призера Виолетта Петрова. Саха литературитигар. Бүтін республикадағы олимпиада. Түмектүр түмхан кейлаға. Таланнақ әдір үтшат, бүтін арсыйдағы национальный достояние России күрі. Екіз месіне қағайына Алексей Борисов. Историяға, онна правыға, бүтін арсыйдағы олимпиада. Регионал дүрбіған призера, бүтін арсыйдағы миссия выполнима. Твое призвание финансист, история олимпиадатын призера Степан Лебедев. Новочевский Атынан, Хэттис, Бүтін Арсыйдағы, научный практик Лыгин-Беренсева призера Лияна Савина. Историяға, общество знанияға, онна научатылыгар, Бүтін Арсыйдағы олимпиада, регионал дүрбіған призера Аня Егорова. Сахалит Ретиридгар, Республика Дава Олимпиада призера Диана Петухова. Дамир Степанов, Спартак Ефремов, Денис Грядин, Света Захарова, Ванда Мария Данилова. Биологияға бүтін арсыйдағы олимпиада региональный кейлаған призеттара түбісті. Елена Юрьевна Кучарова салаячыла политехнической класска. Кенелері орталығар балылар, түйгін үйренәлчілер, табулдағы салқыдағы оғылы, сесей бастын автобустары, бастын спортсменнар. Математикаға бүтін арсыйдағы олимпиада региональный кейлаған кейлаға Айтал Багардынов. Экономикаға бүтін арсыйдағы олимпиада региональный түхмеон призера Андрей Монастырев. Астрономияға бүтін арсыйдағы олимпиада региональный түхмеон призера Георгий Осипов. Республикадағы моя профессия айти хакатон күрағыр бастығы лигетін кайлаға. Республикадағы хак де айс хакатон күрағыр бастығы лига призера. Республикадағы ГИС айти хакатон күрағыр бастығы лига призера Бани Яковлев. Выпускник билеты докторовлар, онус политехнической класс уйдетчилары.
чимнях и нитях, эгельге чирктах волоттарда, кынрэх халдан улагадын кистелэнгэрэн вэрэдэр багалах, кынды кынут кыргыттарда. Ирина Римеевна Лазарева Салаячилах, он бирискер технической... Маны майкалар олор, иси басок басты антыбистар. Выпускник Арбутон, мы приедем к Лерзе, к Лерзе, к Лерзе, к Лерзе.